Rupanya Musa Dayan memang ingin supaya mumia ini dibawa dari Kaherah ke Perancis. Sampai di Perancis mereka tutup bilik itu. Musa Dayan lah yang pertama memukul muka Fir'aun. Engkaulah yang sudah menghalau nenek moyang kami, engkau Fir'aun. Jadi Yahudi ini gila memang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di asrama Ma'had Az-Zahra, 4 lantai 36 kamar. Ada tak ada kita, asrama ini tetap jadi, anak-anak tetap menghafal Quran di sini, tetap jadi orang, tetap menjadikan amal jariah mengalir. Kita hanya sekedar menumpang tuah, mengambil berkah. Mari kita selesaikan bangunan ini melalui transfer ke BSI nomor rekening 76777772227 atas nama Pendidikan Hajah Rohana almarhumah mak saya. Nomor admin jangan lupa kontak ke nomor 0811 6650 026. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Pengerusi Masjid Sultan Ahmad Shah Sungai Isap Kuantan, para imam-imam, para bilal, para alim ulama, guru-guru kita semua, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah menuntut ilmu dengan niat kerana Allah, semuanya insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada seorang lelaki, kemudian lelaki ini bergulat dengan Tuhan. Bergulat tuh Gusti, smackdown. Dan kemudian Tuhan kalah ketika dia bergulat dengan Tuhan. Maka manakala Tuhan kalah, kata Tuhan, aku kalah dengan engkau. Jadi sebagai hadiahnya, aku bagilah tanah ini untuk engkau. Kerana aku kalah, aku mengaku kalah dengan engkau. Ambillah tanah ini. Maka tanah itu pun diambillah oleh lelaki tadi. Maka lelaki itu diberi nama Al-Musari' Lillah, orang yang bergulat dan mengalahkan Tuhan. Bahasa Hebreunya, bahasa Ibrinya adalah Israel. Israel artinya orang yang bergulat mengalahkan Tuhan. Itu dari buku Tarikh Ad-Diyanah Al-Yahudiyah, sejarah agama Yahudi, yang menulisnya seorang profesor pakar di bidang Yahudi dari Alexandria, Iskandaria, berbahasa Arab. Buku itu diterjemahkan oleh Abdul Somad, ini yang sedang membagi tazkir. Itulah mengapa mereka pertahankan betul tanah itu, sebab mereka mengatakan ini adalah hadiah Tuhan ketika dia kalah dan dia bagi kepada datuk kami dulu. Dan itu semuanya adalah mitologi, asatirul awalin. Kata nenek moyang kita dulu, dongeng, cerita tak betul. Dan cerita itu diungkapkan oleh seorang orientalis, orang Perancis, Paris, yang belajar agama Islam kemudian masuk Islam, namanya Roger Jaroudi. Dia menulis buku bahwa orang Israel membina negara berdasarkan dongeng. Maka dia ditangkap, masuk penjara beberapa tahun atas kemarahan orang Yahudi kepada dia. Orang Israel menekan pemerintah Israel, pemerintah Prancis, tangkap ini Roger Jaroudi, masukkan dia ke penjara. Masuk. Pada masa
Presiden Anwar Sadat, selepas Presiden Gamal Abdel Nasir, kemudian naik Anwar Sadat. Anwar Sadat meninggal ditembak oleh Khalid Islambuli, naik Husni Mubarak. Husni Mubarak berganti dengan Mursi. Pada masa Presiden Mesir Anwar Sadat, maka kata pakar penama jenazah Fir'aun yang di dalam mamnya, kata dia ini ada berulat, nanti boleh busuk ini. Maka dibawalah terbangkan dari Kaherah, dibawa ke Perancis. Sampai di Perancis, rupa-rupanya yang meminta supaya mumia ini dibawa ke Perancis adalah Musa Dayan. Musa Dayan, kepala panglima tentera Israel. Tengok nanti gambar Musa Dayan, mata dia buta sebelah. Rupanya Musa Dayan memang ingin supaya mumia ini dibawa dari Kaherah ke Perancis. Sampai di Perancis, mereka tutup bilik itu. Musa Dayan lah yang pertama memukul muka Fir'aun. Engkaulah yang sudah menghalau nenek moyang kami, engkau Fir'aun. Jadi Yahudi ini gila memang. Saya baca cerita, bukunya ada di rumah. Saya manakala saya beli di Kaherah, buku itu saya baca. Gila lah orang Yahudi. Jadi kalau ada orang mengatakan orang Yahudi itu pintar tapi gila juga. Dia marah ada 3000 tahun, dendam dia tak hilang-hilang. Saya rasa-rasanya kalau adalah cerita tentang tokoh-tokoh Melayu yang dibunuh oleh penjajah Belanda kah dia, Inggris kah dia, rasa-rasanya taklah ingin saya nak memukul kepala orang Belanda, Inggris. Sebab apa? Sebab cerita itu dah lama, kita pun dah lupa. Tapi mereka ni memang dendam kesumat. Kesumat itu dari bahasa Arab, khusumah. Khusumah artinya permusuhan yang amat sangat mendalam. Dendam kesumat, dendam permusuhan. Karena susah orang Melayu menyebut khusumah, kesumat. Begitulah orang Yahudi. Lalu kemudian mereka 2000 tahun tak punya kampung. Macam orang Kurdi sekarang. Orang Kurdi setengah ada di Irak, setengah ada di Suriah, setengah ada di Turki. Tak ada negara. Mereka nak buat negara Kurdistan, tak ada. Maka Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti itu orang Kurdi. Lalu kemudian Salahuddin Al-Ayyubi itu orang Kurdi. Orang Kurdi ini mazhabnya Syafi'i, tapi tiada negara. Orang Melayu negaranya banyak. Di Indonesia ada orang Melayu, Malaysia orang Melayu, Brunei Darussalam Melayu, Singapura Melayu, Thailand Patani Melayu. Melayu banyak. Mereka tak ada punya negara. Jadi Yahudi pun dulu 2000 tahun tak ada negara. Mereka ada di Maghribi, ada di mana-mana tempat. Lalu kemudian datanglah seorang lelaki namanya Theodor Herzl. Dia berfikir, kenapa kita tak punya negara? Akhirnya mereka pun membuat sebuah gerakan. Gerakan itu mengambil dari satu nama bukit suci mereka. Nama bukit itu Bukit Zion atau Bukit Sion. Maka disebutlah dia dengan gerakan Zionis. Maka mereka datang menghadap kepada Sultan Abdul Hamid Turki. Sultan Abdul Hamid waktu itu yang berkuasa terhadap negeri-negeri Jazirah Arab Islam. Sultan Abdul Hamid, kami bayar dengan beberapa keping uang emas. Berilah untuk kami Palestina itu. Kata Sultan Abdul Hamid, tidak. Karena Salahuddin Al-Ayyubi membebaskannya. Lalu kemudian Sayyidina Umar membebaskannya, dan saya tidak akan menjualnya dengan uang emas. Itulah awal sakit hatinya orang Yahudi. Lalu apa yang terjadi? Mereka pun
menghancurkan Turki pada tahun 1924 melalui seorang lelaki bernama Mustafa Kemal Atatürk. Maka berakhirlah Daulah Utsmaniyah, berakhirlah Sultan Abdul Hamid dan anak cucunya dihalau daripada Turki. Sakit hati sebab tak dibagi tanah Palestin. Lalu kemudian 1924 mereka berhasil menghilangkan kekuatan umat Islam. Negeri-negeri Arab pun berpecah menjadi negeri yang kecil-kecil. Sekarang menjadi 22 negara, 22 kerajaan. Lalu kemudian di Afrika Utara saja yang bagian atas, Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair, Maghribi, Mauritania, bahkan ada pulau kecil namanya Juzurul Qamar, Juzur pulau-pulau Qamar, Komoro, disebut dengan negeri yang sangat kecil. Begitulah negeri-negeri Arab ini berpecah. Ketika dia pecah tak ada kekuatan, 1946 mereka pun datang beramai-ramai untuk mengambil tanah Palestin. Mereka ingin mencari negeri di Amerika, dihalau. Datang ke Europe, dihalau. Datanglah ke Palestin, diterima oleh orang Palestina sebagai saudara. Ada pepatah di negeri kami, macam Belanda minta tanah, dikasih hati minta jantung. Belanda dulu minta tanah, lama-lama dihalaunya orang. Nah, begitulah dia datang. Lama-lama dihalaunya lah orang Palestin, dan dialah yang berkuasa. Dia pula menjadi penjajah mula 1948. 1946 dia datang, 1948 dia mulai menjajah. Lalu kemudian sampailah hari ini dia membunuh orang Palestin. Apa yang mereka inginkan? Yang mereka inginkan, biasanya kalau kita nak buat sesuatu, kita simpan mesyuarat dalam bilik, kita tulis di kertas, kita simpan dalam lemari, kita simpan di tempat yang kemas. Mereka tidak. Dia tunjukkan apa yang nak dia buat di dalam bendera. Di atas bendera namanya kan, di atasnya ada garis biru, di bawah ada biru, di tengah ada bintang segi 6. Biru di atas itu sungai Nil, biru yang di bawah sungai Efrat, sungai Furat. Efrat berada di Irak, Nil berada di Mesir. Efrat berada di Asia, Nil berada di Afrika. Mereka ingin membuat sebuah negara, The Great Israelia, Israel Raya, yang sangat besar. Dan bintang segi 6 di tengah itu adalah simbol daripada yang mereka sebut sebagai King David. David menurut mereka adalah Raja Daud, rajanya bangsa Yahudi Israel menurut mereka. Maka ketika Israel membuka embasi kedutaan di Mesir, pemerintah Mesir membagi dia tanah, buatlah di Kahirah, tapi di dalam sungai Nil. Dia tidak mahu. Ini sungai Nil, ini sungai Efrat. Pemerintah Mesir bagi tanah tu di sungai Nil, dibagi sini. Dia tak mahu. Dia minta tanah yang di atas sungai Nil. Kenapa dia tidak mahu di bawah? Kerana kalau di bawah sungai Nil, tak mungkin dia buka embasi di negeri dia sendiri. Dia ingin membuka embasi kedutaan Israel di luar sungai Nil. Maknanya dalam fikiran mereka bahwa dari Mesir hingga ke Irak itu adalah negeri mereka. Begitulah orang Israel berjuang terus-menerus untuk mengambil tanah itu. Yang mereka inginkan apa? Mewujudkan sebuah negeri yang raya, yang besar. Dan kalau itu sudah terwujud, selain daripada orang Israel adalah ghaim. Ghaim adalah keledai tunggangan, himar. Mereka mengolok-olok. Kata himar itu biasa untuk mengolok. Kama thalil himari yahmilu asfara.
seperti keledai yang membawa kitab. Baca kitab, bawa kitab tapi tak mengamalkan kitab. Orang yang membawa Taurat tapi tidak mengamalkan isi Taurat seperti keledai. Maka ada ungkapan, suara yang paling buruk pun, inna angkaral aswati la sautul hamir. Suara yang paling buruk adalah suara keledai. Lalu kemudian jangan sampai masuk ke lubang yang sama dua kali, seperti keledai yang bodoh. Keledai selalu dijadikan sebagai ungkapan untuk binatang yang bodoh. Maka mereka pun mengatakan semua yang bukan Yahudi itu adalah keledai. Satu-satunya agama yang suku, bangsa sekaligus agama. Kalau Islam, orang putih Europe boleh jadi orang Islam, orang Jepun boleh jadi orang Islam, orang Melayu boleh jadi orang Islam, orang India Islam, orang Cina Islam. Kalau mereka tidak, yang boleh Yahudi hanya keturunan darah Yahudi saja. Itu pun ibunya mesti Yahudi. Jadi kalau ada lelaki Yahudi menikah dengan perempuan bukan Yahudi, maka anaknya tidak diperakui sebagai orang Yahudi karena ada darah Yahudi. Nah, maka kalau ada orang ditengok rupa dia tak ada macam Yahudi sikit pun, hidung pesek, hitam, tapi selalu membela Yahudi. Bila bicara tentang Yahudi, tentang kemanusiaan, tentang selalu mengolok Palestin dan membela Yahudi, maka sebenarnya orang Yahudi pun belum tentu menerima dia. Ini namanya Yahudi hitam, Yahudi pesek, bodoh. Yang dia bela itu pun belum tentu senang, sebab mereka hanya mahu kepada orang yang sesama mereka sahaja. Inilah Yahudi. Apa beza Yahudi dengan Israel? Nabi Ibrahim alaihissalam punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya nama dua, yang satu Yakub, satu lagi Israel. Maka anak cucu cicit keturunan daripada Yakub disebut dengan Bani Israel. Maka kalau ada orang berdoa, ya Allah laknatlah Israel, kata Yakub, aku tu, kata Yakub. Bila ada orang melaknat Israel, kita tanya, yang awak maksud Israel ni siapa? Nabi Yakub ke? Tidaklah, manalah mungkin saya melaknat Nabi Yakub, dia Nabi. Jadi siapa yang awak laknat? Yang saya laknat negara Israel. Oh iyalah, itu maksud. Oh, jadi Israel tu nama Nabi Yakub, ya? Kalau gitu, Ustaz, anak saya lahir esok saya bagi nama Israel. Secara sejarah tak salah, sebab makna Isra artinya abdun, Allah, Israel Abdullah, sama dengan Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Somad. Mana yang Abdullah, hamba Allah, elok, tak salah. Israel, Israel, Mikael, Israfel, bukan El Ustaz, El itu beza, tulis saja Israel, Bani Isra, ya Bani Israel, wahai anak cucu keturunan Yakub. Yakub ni punya anak namanya Yusuf. Yusuf ni punya saudara kandung namanya Yahuza. Cucu cicit keturunan Yahuza ni itu disebut dengan Yahudi. Kenapa mereka tak sebut negara dia Yahudi? Kenapa dia sebut negara Israel? Kalau disebut Yahudi, tak semua Israel masuk. Tapi kalau disebut Israel, Yahudi masuk. Saya Yahudi, berarti anak cucu keturunan Yahuza saja. Bagaimana dengan keturunan Lewi? Bagaimana dengan keturunan Musa? Bagaimana dengan keturunan Harun? Tak masuk, sebab hanya keturunan Yahuza. Tapi bila disebut Israel, maka semua anak cucu. Yang 12 itu, idrib bi'asakal hajar, pukulkanlah tongkatmu ke batu, famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Kenapa 12 mata air? Sebab anak Yakub itu 12 orang. Itulah mengapa mimpi Nabi Yusuf menengok 11
bintang. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba. Malam tadi aku bermimpi melihat 11 bintang. Kenapa 11? Tapi katanya 12. 11 saudara dia, 12 dengan dia. Wasyamsa, matahari, wal qamar, bulan, ra'aituhum li sajidin. Tadi malam aku bermimpi melihat 11 bintang, 1 matahari, 1 bulan bersujud kepadaku. Apa arti mimpiku itu wahai ayah? Apa jawab ayahnya? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Jangan ceritakan mimpimu itu kepada saudaramu. Fayakidu laka kaida. Nanti mereka akan membuatkan tipu muslihat. Mereka tak senang kalau saudaranya ini lebih hebat daripada yang lain. Dengki, hasad, busuk hati. Maka mereka tahu ayahnya lebih sayang kepada Yusuf. Mereka bawalah saudaranya ini. Kami nak bermain-main saja ya. Manakala dibawa, mereka masukkan ke dalam fi ghayabatil jub, di dalam perigi. Lalu selepas itu mereka pun balik membawa binamin kadzib. Damin darah, kadzib dusta. Darah dusta maksudnya baju yang sudah dilumuri dengan darah kambing. Lalu mereka pun menangis dengan air mata. Air mata kalau bohong namanya air mata buaya. Kenapa tak air mata ayam? Kenapa air mata buaya? Sebab bila kita berpeluh, ini kulit kita ni ada lubang. Kita kepanasan, kita berpeluh, keluarlah peluh dari lubang-lubang jangat kulit kita ni. Tapi buaya tak ada lubang kulitnya. Bila dia berpeluh, keluar dari mata, maka disebut dengan air mata buaya. Jadi kalau ada orang menangis, tengok, mungkin dia tak ada lubang peluh. Menangislah mereka mengatakan, wahai ayah, saudara kandung kesayangan kami itu sudah dimakan. Akhirnya menangis, sedih Nabi Yakub. Yahudi, Yakub, anak cucu, anak Israel itu adalah orang yang hasad, dengki, busuk hati, penipu, pembohong. Ayah kandungnya aja dia bohong, apalagi United Nation. Ayah kandung aja didustai, apalagi lah kita. Jadi bila ada orang mengatakan insyaallah Palestina akan berdamai, kenapa? Kita dah ada buat perjanjian dengan Israel. Ini orang belum baca Quran, belum mengaji di Masjid Sultan Ahmad Shah Sungai Isap Kuantan. Sejarah lama mereka penipu, pendusta, pembohong. Lalu kemudian Allah kirimlah banyak nabi-nabi kepada mereka. Yahudi itu hebat. Tengok, nabi-nabi banyak. Dari mula Nabi Ibrahim bercabang 2, dari Sarah Ishak, dari Hajar Ismail. Di Arab dari Ismail ini tak ada nabi, sampailah kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi daripada Ishak nabi, Yakub nabi, Yusuf nabi, lalu kemudian Lewi punya anak keturunan, Musa nabi, Harun nabi, lalu pula dari sebelah sini lagi ada lagi Daud nabi, Sulaiman nabi, Zakaria nabi, Yahya nabi, Isa nabi. Ini Arab, ini Yahudi. Hebatlah Yahudi lagi, banyak nabi-nabi. Begini cara berfikirnya. Kita bertetangga, berjiran, berkawan. Saya dengan jiran saya. Di rumah saya nih, setahun hanya sekali saja datang tabib, doktor. Sekali. Tapi di rumah kawan saya ini, spesialis gula, spesialis jantung, spesialis otak, spesialis tulang. Kira-kira rumah siapa yang hebat? Rumah dia hebat. Sebab apa rumah dia hebat? Sebab banyak doktor datang, hebat-hebat, PhD, profesor datang. Tapi sebenarnya rumah dia ni banyak profesor datang sebab banyak penyakitnya. Rumah saya ni cuma satu saja.
Karena tak ada penyakit. Di tempat kita, negeri Melayu, tak perlu Allah kirimkan Nabi. Cukup dengan ulama-ulama saja sudah cukup. Wali-wali Allah saja dikirimkan Allah. Sudah selesai. Karena kita orang lembut, orang baik, orang bermurah hati. Manakala datang ulama ke negeri Melayu, semua orang Melayu bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja. Tak ada. Kalau dah disebut Melayu, pasti Islam. Orang yang tak Melayu, bila dia masuk Islam, dia pun dipanggil Melayu. Kerana Melayu adalah Islam. Yahudi tidak. Mereka tak mahu beriman kepada Nabi Muhammad SAW sebab mereka menginginkan nabinya itu mesti Yahudi. Manakala datang Nabi itu Arab, dia tak mahu. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bih. Ketika datang Nabi yang mereka sudah kenal sebelum lahir, mereka sangka Nabi yang datang itu keturunan daripada Ishak. Rupa-rupanya Nabi yang datang itu keturunan daripada Ismail. Mereka tak mahu. Dia tengok Nabi yang datang mana? Dari keturunan Ismail. Oh, kita tak pernah mensyaratkan Nabi. Saya belum jumpa lagi orang, Ustaz, saya tak nak beriman kepada Nabi Muhammad sebab dia Arab. Saya nak Nabi yang orang Melayu pakai keris, pakai songket, pakai tanjak. Tak ada. Kita bersyahadat dengan para ulama, dengan para sayyid, dengan para habaib yang datang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kita ni lembut hati untuk menerima dakwah Islam. Yahudi tak, keras hati. Kurang hebat apa lagi Nabi Musa alaihissalam, Nabi yang paling kuat, Nabi yang paling hebat, disuruh Allah untuk menyelamatkan daripada tekanan, serangan, permusuhan Fir'aun. Maka Nabi Musa menyelamatkan mereka. Jumlahnya kata Imam Ibnu Katsir 600.000 orang. 600.000 orang dibawalah bersusah payah oleh Nabi Musa dari Mesir menuju Palestina. Kita kalau dah ditolong orang, apapun yang orang lakukan kita ikut saja. Sami'na wa ata'na. Tapi Yahudi, apa kata pepatah orang Melayu tentang orang degil? Diletak di belakang menanduk, diletak di hadapan menyipak. Pintar tak terikut, bodoh tak terajar. Adalah Yahudi. Berjalanlah mereka dalam perjalanan dari Mesir ke Palestina. Dalam perjalanan itu panas. Mereka mengadu, Musa, panas betul lah hari ini. Cubalah engkau berdoa pada Tuhan. Kata Nabi Musa, ya Allah, panas betul. Allah kabulkan. Wa zallalna alaikumul ghamama. Kami payungi kamu dengan awan. Sejuk, mereka di bawah. Habis itu dia minta lagi, Musa, lapar pula perutnya Musa. Cuba engkau berdoa pada Tuhan. Nabi Musa pun berdoa, ya Allah, bagi makanan. Apa kata Allah? Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Kami turunkan makanan dari surga, manna dan salwa. Kita kalau ada dibagi orang makan, terima kasih banyak, sedap tadi, Masya Allah, walaupun tak sedap, nak senangkan hati orang. Dia, apa balasan dia kepada Nabi Musa? Ya Musa du'u lana rabbaka. Wahai Musa, tolonglah engkau minta kepada Tuhanmu, yukhrij lana min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tolonglah bagi sayur-sayur baqal yang ada, wa fumiha bawang putih, wa adasiha kacang adas, wa basaliha bawang merah. Memanglah otak Yahudi. Apa kata Allah Ta'ala? Atastabdiruna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kenapa kamu meminta makanan billadhi huwa adna, yang kualitinya rendah, bawang putih, bawang merah, billadhi huwa khair, padahal ini makanan yang elok daripada surga. Begitulah permintaan mereka kepada Nabi Musa. Mereka pun berjalan terus, berjalan sampai di satu kampung.
Di kampung tu ada orang menyembah berhala. Apa kata orang Yahudi menengok jembah berhala? Ya Musa, wahai Musa, Musa, kamu nak apa, kata Nabi Musa? Ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Tolong buatkan kita Tuhan macam Tuhan mereka. Ilaha illallah. Saya balik dari Maghribi tahun 2008, sampailah sekarang 2023. Dari mulai ujung Aceh sampai ke Papua, belum pernah lagi tertiba jamaah tegak ya Abdul Samad ij'al lana ilahan kama lahum alihah. Buatkanlah kita Tuhan macam Tuhan mereka. Belum lagi. Orang kita kalau dia tak suka, dia pergi aja diam-diam. Dia tidak keras macam itu. Lalu kemudian kata Nabi Musa, Tuhan kita ni bukanlah personality, bukan hewan, bukan manusia, bukan pokok kayu. Dia tak berbentuk, tak nampak. Lalu kemudian apa kata mereka? Ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Kami tidak akan percaya kepada engkau wahai Musa sebelum kami menengok Tuhan itu secara nyata. Nabi Musa mereka buat macam itu. Apa lagi Abdul Somad? Itu perbuatan mereka kepada Nabi Musa alaihissalam. Lalu kemudian Nabi Musa pun diperintahkan Allah naik ke atas bukit Tursina. Wahai Harun, Rabbi syrah li sadri, lapangkan dadaku, wa yassir li amri, mudahkan urusanku, wahlul 'uqdatam bil lisani, buat bicaraku lancar, yafqahu qawli, supaya mereka faham apa yang aku cakapkan, waj'al li waziran min ahli, berikanlah aku seorang penolong, Haruna akhi, saudaraku Harun. Harun, engkau duduk sini bersama orang Yahudi ya. Aku nak naik ke atas bukit Tursina. Iyalah, kata Nabi Harun. Nabi Musa pun naik ke atas. Turun Nabi Musa, dia tengok apa yang dilakukan orang Yahudi. Mereka sudah menyembah lembu Samiri pula. Datang Nabi Musa, dia tarik janggut Nabi Harun. Kenapa kamu biarkan mereka ini menyembah lembu Samiri? Apa kata Nabi Harun? Ya bena umma, wahai anak emakku. Dia tak katakan ya akhi, saudaraku, tak. Tapi dia ingatkan kita ni kan satu emak. Ya bena umma, wahai anak emakku. Innal qauma stad'afuni, mereka melemahkan aku, mereka mengancam aku, mereka menekan aku. Wa kadu yaqtulunani, hampir mereka membunuh aku. Begitu perbuatan mereka kepada nabi-nabi. Akhirnya Nabi Musa meninggal dunia di dataran pasir Sinai, tak sampai ke Palestina. Yang melanjutkan perjalanan itu murid Nabi Musa bernama Yusha bin Nun. Mereka menyebutnya Joshua, Yusha bin Nun. Lalu kemudian mereka pula berhadapan dengan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam berdakwah kepada orang-orang Yahudi. Lalu kemudian apa kata orang Yahudi ini? Mengejek Nabi Isa alaihissalam. Mereka katakan kepada ibu Nabi Isa, namanya Maryam, Makana abuki mara'a sau'in wa makanat ummuki baghiya. Ayahmu bukan orang jahat dan ibumu bukan baghiya. Baghiya itu maksudnya perempuan yang tak baik. Ayahmu bukan orang jahat, ibumu bukan baghiya. Ayat itu putus, wakaf, titik, habis. Sebenarnya kalau diteruskan ayat itu, ayahmu bukan orang jahat, ibumu bukan wanita jahat. Kenapa engkau mengandung anak tak punya suami? Yahudi menuduh Nabi Isa anak zina kerana Maryam berzina dengan si Joseph tukang kayu. Rendah serendah-rendahnya. Nasrani pula mengatakan Isa anak Tuhan. Maka di mana Islam? Islam tak mengatakan dia anak Tuhan. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid. Alhamdulillah, Tuhan tak beranak, Tuhan tak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi dia bukan anak zina. Maka disebutlah dia adalah Isa ibnu Maryam. Dia bukan anak zina, dia anak Maryam.
Wa ummuhu siddiqah, ibunya adalah perempuan yang baik, perempuan yang jujur, perempuan yang siddiqah. Kalau laki-laki Abu Bakar Siddiq, kalau perempuan Maryam As-Siddiqah. Dua surah untuk membela Nabi Isa. Yang pertama surah Maryam, yang kedua surah Al-Imran. Seorang lelaki bernama Imran. Imran punya istri bernama Hannah. Hannah lama tak punya anak. Dia bernazar, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Saya bernazar kalau nanti saya punya anak, maka kalau dia lahir dia akan menjadi penjaga Baitul Maqdis. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ketika anaknya itu lahir, dia mengadu kepada Allah, ya Allah, anakku perempuan. Wa inni sammaituha Maryam, aku beri dia nama Maryam. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Jagalah dia dan anaknya daripada syaitan. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan fakaffalaha Zakaria. Kemudian anak itu dijaga oleh Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Setiap kali Zakaria masuk ke dalam tempat duduk Maryam, nampaknya ada makanan-makanan. Ya Maryamu anna laki hadza. Wahai Maryam, dari mana kamu dapat makanan ini? Maryam menjawab, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah kalau ingin memberi rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka, yang tak diduga-duga. Satu surat Ali Imran, satu surat Maryam, untuk membela Nabi Isa dari tuduhan-tuduhan orang Yahudi Israel. Bagaimana dengan Nabi Muhammad SAW? Sebelum Nabi Muhammad lahir, mereka selalu berdoa membawa Nabi terakhir. Mereka berperang dengan orang Arab. Nama suku Arab ini Bani Ghatafan. Bani Ghatafan berperang dengan orang Yahudi. Orang Yahudi berdoa kepada Allah, ya Allah, kami memohon kepada Engkau, menangkanlah kami melawan Bani Ghatafan berkat Nabi yang akan Engkau utus tak lama lagi. Itulah yang disebutkan dalam Al-Quran. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum Nabi Muhammad lahir, mereka berdoa kepada Allah, menangkanlah kami melawan orang Ghatafan berkat Nabi yang akan Kau utus di akhir zaman. Falamma ja'ahum ma arafu. Ketika Nabi itu datang, kafaru bih, mereka kafir, mereka ingkar. Kenapa? Karena Nabi itu bukan keturunan Ishaq. Alladzina atainahumul kitab, Yahudi, Nasrani, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Muhammad SAW seperti mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Tuan, sebelum menengok muka anak, dah tahu ini anak saya. Dari mana tahu anak? Dari ujung jari. Kalau tak percaya, esok kita buat musabaqah mengenal anak. Semua anak-anak ni suruh datang ke dalam masjid, mukanya semua tutup. Lepas tu panggil ayahnya, tunjukkan jari tangan. Mana anak tuan? Tengok, mana ya? Ni anak pun tak tahu. Alladzina atainahumul kitab, orang yang kami beri Alkitab, Taurat, ya'rifunahu, mengenal Nabi Muhammad SAW, kama ya'rifuna abna'ahum, sebagaimana mereka mengenal anak kandung mereka sendiri. Ada orang Yahudi masuk Islam, nama dia Husain. Masuk Islam, dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah bin Salam. Dia duduk di Madinah. Orang Islam baca ayat ni, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang Yahudi mengenal Nabi Muhammad seperti mengenal anak kandung mereka sendiri. Mereka tanya, Abdullah bin Salam, ya, engkau Yahudi kan? Betul, saya pendeta Yahudi. Betulkah engkau mengenal Nabi Muhammad seperti engkau mengenal anak kandung kau sendiri? Saya lebih kenal Muhammad daripada anak kandung saya sendiri. Oh, kenapa begitu? Sebab sifat-sifat yang ada dalam kitab kami 100% ada dalam diri dia. Tapi anak saya yang di rumah, saya tak yakin 100%. Boleh jadi bini saya berselingkuh dengan orang lain. Sebab masa itu belum ada DNA lagi. Tu kata Abdullah bin Salam. Maka Abdullah bin Salam manakala Nabi datang,
Sahabat menyambut, tala'al badru alaina. Abdullah bin Salam tengok dari jauh. Ini nabi betul ke nabi fake? Dia tengok, oh, dia tengok semua sifat-sifat. Ini memang nabi yang betul. Hari nabi itu datang, disitulah Abdullah bin Salam masuk Islam. Itulah hadis pertama yang dia riwayatkan. Afshus salam, at'imut ta'am, wasilul arham, wasallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Hadis itu diriwayatkan oleh Abdullah bin Salam ketika dia pertama kali berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk Islam dia. Selepas dia masuk Islam, dia masuk ke rumah Nabi. Lalu kemudian orang Yahudi datang. Nabi bertanya kepada dia, "Kamu kenal Husain?" Apa kata orang Yahudi? "Husain alimuna wa ibnu alimina." Husain adalah ulama kami. Husain adalah anak ulama kami. Ayah datuknya ulama-ulama kami, orang yang terbaik di antara kami. Kata Nabi, Husain sekarang berada di dalam rumahku dan dia dah masuk Islam. Apa pendapat kamu tentang Husain? Husain jahiluna wa ba'na'u juhalaina. Husain adalah orang yang paling bodoh di antara kami. Ayahnya bodoh, atuknya bodoh. Begitulah orang Yahudi, begitu cepatnya dia. Maka banyak Yahudi masuk Islam. Ada seorang Palestina bernama Profesor Ismail Raji Al-Faruqi. Kata Ismail Raji Al-Faruqi, Islam ini akan bangkit kalau kita boleh mempertemukan antara sains dengan Islam. Ini ada orang belajar tafsir, belajar hadis, belajar fiqh, tapi tak tahu sains. Ada yang belajar sains hebat tapi tak pandai mengaji. Kita mesti pertemukan dua ni. Kita mesti buat universiti yang ada sains dan ada Islamik. Maka dibuatlah di dunia ini dua universiti. Satu namanya Islamic International University Islamabad, Pakistan. Yang satu lagi UIA, Islamic University Islam Antarbangsa yang ada di Gombak, Malaysia. Itu idea daripada Ismail Raji Al-Faruqi. Ismail Raji Al-Faruqi ini hebat berdebat, dan dia berdebat dengan seorang Yahudi. Yahudi itu masuk Islam, menikah. Jadi saya ajak kepada pemuda-pemuda, kalian berdebatlah dengan perempuan Yahudi supaya nanti kalian nikah dengan Yahudi. Saya dah tua dah. Macam mana? Siap? Tak siap pula. Jadi cerita tentang orang Yahudi masuk Islam dari dulu dah banyak, cuma tidaklah semuanya, sesetengah yang beriman. Isteri Nabi pun ada orang Yahudi. Suatu malam dia bermimpi turun bulan ke pangkuannya, dia memangku bulan. Pagi itu dia cerita ke ayah dia, nama ayahnya Huyai. Ayah Huyai, takkan sebut nama ayah. Ayah, ya, tadi malam saya mimpi. Apa mimpi engkau? Aku memangku bulan. Ayah dia menampar hingga keluar darah dari mulutnya. Orang Yahudi tahu takwil mimpi. Makna memangku bulan tu nikah dengan Nabi Muhammad. Itu makna memangku bulan. Rupanya betul, menikahlah anak perempuannya itu, namanya Sofiyah. Nama ayahnya Huyai, nama datuknya Akhtab. Sofiyah binti Huyai bin Akhtab, istri Nabi SAW. Masuk Islam. Mana boleh nikah sama orang Yahudi? Boleh kalau dia masuk Islam, bersyahadat. Mereka jemput Nabi, jemput makan. Nabi pun datang ke Khaybar, tempat kampung orang Yahudi. Mereka pun tanya, Muhammad, engkau suka daging apa? Kata Nabi, daging kambing. Kambing yang bagian mana? Kaki bagian depan. Kalau ada nanti tamu, kita tanya, suka apa? Kambing. Bagian mana? Kaki depan. Cukup, jangan tanya lagi kaki kanan ke kaki kiri, tak usah. Kaki depan. Kita bila ada tamu, kita nak jamu, kita tanya apa dia suka, kita nak senangkan dia. Rupa-rupanya orang Yahudi ini, mereka tanam racun di kaki kambing bagian depan tadi. Sahabat Nabi yang mengambil daging itu masuk ke mulutnya meninggal saat itu juga, sebab racun itu sangat banyak.
Sedangkan Nabi Muhammad SAW datang malaikat Jibril membagi tahu, itu ada racun wahai Muhammad SAW. Mereka racun Nabi. Ditangkaplah perempuan yang meracun tadi. Tangkap. Kamu meracun Muhammad SAW. Ya. Kenapa kamu racun? Saya nak tes je, dia Nabi original ke Nabi? Emang Yahudi, memang otak-otak Yahudi. Ya, ringan saja. Mereka sihir, mereka curi rambut Nabi. Dicuri rambut Nabi, diikat 11 simpul tali. 11 simpul dibuang ke dalam perigi. Turunlah malaikat Jibril membawa 11 ayat untuk membuka 11 simpul tali. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. 11 ayat. Itulah mengapa ayat itu kita baca lepas subuh, kita baca lepas maghrib. Untuk apa? Kalau ada orang menyihir-nyihir kita, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Nafasat, menghembus-hembus. Uqad, simpul tali. Tali ini disimpul, dihembus-hembus. Memang mereka suka menghembus-hembus simpul tali. Diambil rambut, diikat di simpul tali, dihembus. Lepas itu kita pun kena sihir. Nabi tak kena sihir, kena dijaga Allah, dijaga Jibril AS. Kita siapa menjaga kita? Itulah mengapa kita ada wirid pagi, lepas subuh berzikir, lepas maghrib berzikir, lepas subuh supaya dijaga sepanjang hari, lepas maghrib supaya dijaga sepanjang malam. Dihembuskan ke tapak tangan, disapukan ke muka, ke kepala, ke badan. Itu semua adalah sunnah Nabi Muhammad SAW. Tapi awal cerita itu adalah permusuhan dengan Yahudi. Nabi SAW, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dia baik kepada Yahudi, tapi orang Yahudi berkhianat. Puncanya sihir, racun. Puncanya mereka berkawan dengan orang musyrik Makkah. Perang itu disebut dengan perang Ahzab. Kenapa Ahzab? Karena 3. Pertama musyrik, kedua Yahudi, ketiga munafik. Hizib Ahzab. Bergerombol, berkelompok mereka memerangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau dengan Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu perbuatan mereka, apalagi kepada ulama, kepada umat Islam, kepada Palestin. Tidak ada kata damai, yang ada hanya kata perang. Kita hanya merebut seperti yang pernah dilakukan oleh Salahuddin Al-Ayyubi, yang pernah dilakukan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Arab, Umar bin Khattab, Quraisy. Yang bukan Arab, Salahuddin Al-Ayyubi, Kurdi. Arab sudah, Kurdi sudah. Yang ketiga siapa? Datang dari Nusantara, insyaallah. Amin. Allahu Akbar. Dari bunyi takbirnya nampaknya Yahudi tak takut. Sebab dia takbir tak kuat Ustaz, tapi senjata iman kita kuat insyaallah. Saya dimaklumkan Ustaz bagi tazkirah 45 menit dari pukul 3.15 sampailah pukul 4. Itu maka dari tadi mata saya menengok ke jam. 45 menit. Ada yang Ustaz lupa, pelancaran kutipan sumbangan pengimarahan masjid dan Akademi Ilmu Kafa Masjid Sultan Ahmad sah Sungai Isap Kuantan, supaya semua jamaah untuk mensupport. Yang ada orang kalau tentang Israel Allahu Akbar, tapi kalau dah tentang sedekah untuk masjid tidur. Masjid ni penting sebab kita mengkaji ni dalam masjid. Isi semua yang di mana pengerusi masjid. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul
salam alaika ya habibi, salam alaika, salawatullah alaika. Salawat Ustaz Somad ni terlalu slow. Jadi itu maka yang keluar RM2. Kalau gitu salawatnya agak kuat sikit. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini was thaqalaini wal fariqaini min arbin wa min ajami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Antal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Seterusnya kita akan bacakan 5 soalan. Sebenarnya soalan ini semuanya 17. Kalau saya bacakan 17 tu azan isya baru selesai. Jadi dah dipilih dah ada 5 soalan. Soalan yang pertama, ada hadis Nabi mengatakan Yahudi dapat dikalahkan jika orang Islam mengerjakan solat subuh seperti solat Jumat. Bukan hadis Nabi, itu perkataan ulama. Bila solat Jumat, solat subuh dah ramai macam solat Jumat, tak lama lagi Palestin akan merdeka daripada Israel. Dalam situasi sekarang, apakah peluangan kemenangan kepada perjuangan Palestin yang menentang Yahudi waktu sekarang? Maka kita sebagai orang beriman mesti percaya bahwa Palestin akan menang. Bila menangnya, coba tengok bunyi hadisnya. Nanti tentera-tentera Yahudi akan bersembunyi di balik batu. Batu pun akan berkata, apa kata batu? Ya Muslim, ya Abdallah, hadza Yahudi khalfi faqtulhu. Wahai Muslim, wahai hamba Allah, ini di belakang saya ada Yahudi, bunuhlah dia. Maka kata ulama, ya Muslim yang berperang melawan Israel itu nanti dia adalah seorang Muslim. Sebab batu itu tak berkata ya Malaysia, ya Indonesia, ya Misri, ya Saudi, tidak. Ya Muslim. Yang kedua, ya Abdallah, yang berperang melawan Israel itu adalah Abdallah, hamba Allah. Selama dia masih abdud dinar, abdud dirham, abdu Amerika, abdu United Nation, belum. Kenapa dikatakan sembahyang subuh macam solat Jumat? Sebab solat yang paling berat adalah sembahyang subuh. Kalau nak menengok orang Islam, tengok Idul Fitri. Banyak orang Islam Idul Adha lagi nak ambil daging kambing. Tapi kalau dah selamat pada bangkit awal hari subuh, bersemangat mencari rezeki, bersemangat untuk menjadi tentera, bersemangat menjadi ulil amri seperti Salahuddin Al-Ayyubi, maka disitulah kita akan mampu melawan Israel. Itu maknanya. Pada pandang Ustaz, bagaimana cara menjadikan masyarakat dapat menunaikan solat subuh berjemaah seperti solat Jumat? Ada namanya imarah, memakmurkan, meramaikan masjid. Yang pertama, ada hubung kait dengan binaan. Masjidnya elok, ada ekon, ada lantai cantik, ada kipas, ada yang terkait dengan
tandas, toilet, semua elok. Binaan, suara Abdul Somad jelas. Nih dah, ini masjid Masya Allah tabarakallah, elok dah semua. Yang kedua terkait dengan ibadah, imamnya, khatibnya. Jangan sampai, alhamdulillah di Malaysia semua tak boleh orang jadi imam jadi khatib kalau tidak lolos, dia mesti daripada Islamic perguruan, Islamic University dan lain sebagainya. Lalu kemudian bagaimana membangkitkan semangat jemaah. Alhamdulillah di beberapa tempat saya bagi tazkirah di Kelantan di stadium, malam tadi di Terengganu di Padang, malam ni pula insya Allah di Pahang di stadium juga. Mohon kita bersama kepada Allah berdoa supaya dimudahkan Allah, cuaca baik semua kita, tapi jangan lupa bawa juga payung. Kemudian pula esok malam di Masjid Shah Alam. Maknanya apa? Kenapa 4 tazkirah, 3 ni tak di masjid? Stadium, Padang stadium. Sebab orang Malaysia tidak lagi sanggup masjid menampung saking banyak ni. Itu Malaysia, di mana-mana tempat, Masya Allah tabarakallah, semangat untuk mengaji. Padahal orang letih, pagi dia dah kena jam, masuk office, bekerja, balik lagi jam, masih tetap datang juga ke masjid. Dan ke masjid mengaji. Kalau pada dia tertidur, itu memang kaji dah masuk ke hati. Jadi 3 ni mesti kita. Yang pertama, binaannya elok. Yang kedua, yang mengurusi, yang jadi imam, yang khatib, yang membagi tazkirah, sebab itu ada magnet, ada membuat kita semangat. Yang ketiga, apa program-program yang kira-kira kita berfikir, apa yang buat. Ini nampaknya kalau kita bagi tazkirah, kajian duha, orang ramai. Kenapa ramai? Karena ustadznya. Kenapa ramai? Karena tajuknya. Kenapa ramai? Karena nasi lemaknya. Jangan lupa dakwah itu maknanya da'a yad'u da'watan, asal daripada kata dakwah dalam bahasa Arab, ad-da'watu ila ta'am, undangan makan. Itu arti kata dakwah. Itu maka saya tengok di beberapa masjid di Malaysia itu ada dapurnya, ada kuali besarnya, ada. Sebab apa? Sebab orang lepas mengaji makan. Saya di kampung saya makan sikit, tapi kalau di Malaysia sikit-sikit makan, sikit-sikit makan. Soalan 3, bolehkah duit kutipan untuk si mati digunakan bagi melunaskan bayaran pembelanjaan majlis tahlil si mati, atau hutang si mati, atau perbelanjaan pengebumian? Perbelanjaan tahlil itu orang mati tak ada harta. Ini prinsip utama. Orang mati tak punya harta. Ini lilin. Dihidupkan lilin masa orang sakit. Ada orang sakit hidup lilin. Waktu dia sakit, lilin itu punya dia. Begitu nafasnya berhembus dan tak balik lagi, hembuslah lilin itu, padam lilin. Kenapa? Sebab lilin itu bukan punya dia lagi. Lilin itu sudah menjadi milik ahli waris. Bila kita pakai lilin itu, maka kita berdosa. Sebab ahli waris belum tentu izin lilin itu dipakai. Padamkan lilin. Ulama memadamkan lilin. Semua orang ramai bising. Kenapa padam lilin? Ini ada orang mati. Sebab lilin bukan punya dia lagi. Tadi memang punya dia, tapi lepas dia mati, ini punya anak-anak dia. Nah, kain kafan ambil dari mana? Itulah mengapa sultan-sultan Turki, bila kita tengok, cubalah tulis gambar sultan Turki, besar-besarnya sorban. Saya heran dulu, masa belum tahu kenapa besar, rupanya kain kafan. Dia supaya ingat mati. Tapi jangan sebab ini esok tuan-tuan semua bawa kain kafan. Apa ni? Ini pesan Ustaz Somad ni. Dia kita ingat mati. Kain kafan, kapasnya semua, siapa yang menanggung? Diambil dari harta mati. Orang mati tak ada harta, semua tu milik ahli waris. Ada harta bini di situ, ada harta anak di situ. Maka ada ahli waris. Ahli warislah yang membagi. Kata anak, ini kain dari saya, ini.
Orang mati tak boleh diambil hartanya, sebab hartanya sudah menjadi milik orang lain. Semua milik orang lain. Jangankan harta, bini kita pun diambil orang lain. 4 bulan 10 hari saja. Saya cakap ni sebab tak ada perempuan saya tengok. Perbelanjaan majlis, kalau nak bagi makan, dari mana duit makan? Orang takut datang nak makan. Kenapa awak tak makan? Saya takut makan, ini haram, sebab belum tentu ahli waris. Maka anaknya bagi kata aluan kepada semua jamaah tahlil, ini nasi minyak malam ini adalah sedekah dari saya, sebab saya ni anaknya kaya. Apa tahu kalian tak tahu? Makanlah, makan, jangan takut. Sebab jamaah takut makan haram. Itu tentang tahlil. Bolehkah anak bersedekah makanan? Boleh. Mana dalilnya? Dalilnya hadis Sa'ad datang menjumpai Nabi. Ummi matat, mak saya meninggal. Afa atasaddaqu anha, kalau saya bersedekah bolehkah pahalanya untuk almarhumah mak saya? Kata Nabi, boleh. Ayu sadaqatu afdal, apa sedekah yang paling elok? Bagi air minum. Maka anaknya bagi air minum. Bagi air minum aja elok, apa lagi gulai? Boleh. Bagaimana dengan hutang? Hutang orang yang mati diambil dari tirkah harta dia. Tapi orang mati tak ada harta. Itu harta dia milik ahli waris. Ada istithna, pengecualian. Siapa yang boleh membuat pengecualian? Nabi. Nabi yang mengatakan. Siapa yang mengatakan? Allah. Allah yang bagi tahu. Mim ba'di wasiyatin, keluarkan wasiat. Mim ba'di wasiyati yusi biha audain. Harta warisan boleh dikeluarkan dua. Pertama, keluarkan wasiat. Itu pun wasiat tak boleh lebih dari 1/3 harta. Yang kedua, bayarkan hutangnya. Bayarkan wasiat 1/3, tinggal 2/3. 2/3 bagi semua, habis. Lalu kami dapat apa? Dapat almarhum lah. Itulah guna kalian anak. Habis hartanya, utangnya belum cash terbayar. Siapa yang wajib membayarkan hutang? Anak tidak wajib membayarkan hutang orang tua. Tapi kalau anaknya ingin tatawwu' bersedekah, baik. Pergilah ke mahkamah syariah. Tuntutlah. Itu almarhum ada hutang dengan saya, anaknya wajib bayar. Kata hakim tak wajib. Tapi kalau anaknya mahu berbakti, maka dia boleh membayarkan. Nah, ini tentang masalah 3 tadi. Majlis tahlil dengan perbelanjaan fardu kifayah dan kita semua berkumpul bersama untuk fardu kifayah, memandikan, mengkafankan, mensolatkan, mengkuburkan, termasuklah menyediakan tadi. Maka di beberapa masjid disediakan sedekah bagi umat muslimin yang tak ada peralatan untuk jenazah. Soalan yang ke-16. Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu surah Al-Maidah ayat 21, menceritakan bagaimana Allah kepada Nabi Musa supaya meminta kaum Yahudi berpindah dan tinggal di Baitul Maqdis. Tapi mengapa umat Islam hari ini tidak mahu Yahudi tinggal di Baitul Maqdis? Adakah berarti umat Islam akan ke neraka kerana mereka dari segi praktik seolah tak beriman kepada surah Al-Maidah? Surah Al-Maidah ayat 21 memerintahkan Nabi Musa membawa orang Yahudi masuk ke Palestina. Kenapa? Karena ditindas, diseksa oleh Fir'aun di Mesir. Bawalah mereka ini ke Palestina. Jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa ke Nabi Muhammad 571. Ke Nabi Musa 1500 tahun. Jauh. Adapun selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudi, Nasrani, Majusi yang menyembah batu, menyembah berhala musyrik, semuanya wajib asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wahai Yahudi, wahai Nasrani,
silalah kamu masuk ke Palestina dengan syarat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ketika Salahuddin Al-Ayyubi berkuasa di Palestina, apakah ada orang Yahudi? Ada. Sila orang Yahudi beribadah. Apakah ada orang Nasrani? Ada. Tidak ada satupun sinagog, tak ada satupun gereja yang dirosakkan. Dibiarkan mereka beribadah. Ya, tapi jangan mereka berkuasa lalu umat Islam mereka jajah. Itu yang tak betul. Fahami sejarah dengan baik. Soalan ke-17. Nabi Adam turun ke bumi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Mula-mula iblis disingkirkan dari surga karena enggan sujud kepada Adam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, semua sujud illa iblis. Iblis tak mau. Aba, dia enggan. Wastakbara, dia angkuh sombong. Wa kana minal kafirin, dia kafir. Lalu apa kata Allah? Ukhruj, keluar engkau dari surga. Innaka minas saghirin, kau kecil, tak layak engkau. Malaka anta takabbara fiha, engkau tak layak membesarkan diri di surga. Ukhruj, keluar. Kemudian Hawa diciptakan. Kemudian iblis hasud Adam dan Hawa makan buah kuldi di surga. Persoalannya, mana mungkin iblis masuk surga semula? Dia kan dah dikeluarkan. Macam mana dia masuk balik nak menghasut? Buka tafsir Imam Abu Ja'far Ibnu Jarir At-Tabari, buka juga tafsir Imam Al-Qurtubi. Iblis masuk balik ke dalam surga melalui mulut ular. Masuk dia ke dalam, lalu kemudian dia masuk ke dalam surga. Dia pun fa'azallahuma syaitan, dia menggoda iblis, menggoda Adam dan Hawa. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan mereka dan mereka pun bertaubat, berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Setengah ulama tak bersetuju dengan riwayat ini. Walaupun riwayat ini diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas, ada dalam tafsir Tabari, ada dalam tafsir Qurtubi. Karena menurut mereka ini masuk dalam golongan riwayat Israiliyat. Israiliyat maksudnya riwayat-riwayat dari Bani Israel. Riwayat tentang Bani Israel terbagi kepada 3. Kalau terkait dengan masalah akidah, tolak. Tentang Allah tak boleh. Kalau dia ada hubungan tentang masalah akidah, tak boleh. Kalau tentang masalah yang tidak ada hubungan dengan akidah, tentang berapa orang yang dibawa dari Mesir ke Palestina, ada. Itu pun diambil dari Israiliyat. Boleh. Tentang berapa umur Nabi Ibrahim ketika lahir Ismail, 86 tahun. Berapa umur Nabi Ibrahim waktu Ishak lahir? 99 tahun. Itu bukan dari hadis Nabi, itu pun dari Israiliyat. Diriwayatkan oleh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir orang yang paling ketat, tak boleh meriwayatkan Israel. Kenapa dia riwayatkan? Karena tak ada hubung kait dengan akidah, hanya kisah saja. Adapun riwayat yang tawakuf, tidak diterima, tidak ditolak. Hadithni an Bani Israel wala haraj. Begitulah para ulama bersikap tentang riwayat Israiliyat. Ada yang ditolak kalau masalah akidah, ada yang diterima, ada yang tawakuf abstain, tidak menerima, tidak menolak. Itulah 5 soalan yang kita kaji pada pertemuan ini. Mudah-mudahan bermanfaat, menguatkan hati kita, menambah pengetahuan kita, memberi semangat untuk beribadah. Allah jadikan kita istiqomah iman dan Islam, diberikan kebaikan dunia akhirat. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.